Hazi All India Radio Station Kohima, sun tingwi ze metu na chu adau hai kene. Peting kemi besai sui ze anu Zeliangmai gu program sulun kelan ze, taisun waraha kesan bon king nuya, pepiri medu khaibo, Prime Minister Narendra Modi ne BJP party gu workers mai chu melut atai zenia gu foundations tingmik puinai mpau khaiye. Parliament ne The Constitution Scheduled Tribes Order Amendment Bill tingkum 2022 pass kam khaiye. The Nagaland Building, the kedubo Construction Workers Welfare Board mai ku Kohima Press Club ne media partnership khat thu ze chingam kamra chamsui thu lu wei. Tuhai pechangbo rahadung. Prime Minister Narendra Modi ne ndanai BJP party mai chu melut atai zenia gu foundations tingmik nai mpau khaiye. Pampau kune dine government ngam tatbuga nations ne mechunbo di thu wei chu Modi ne dine anu gu country wa kuwi kamra rang bammei, kamra mechun bammei di mpau lu ze bammei chu. Modi ne dine nthaiting government wa kuwi kamra makumbo runa mak ze pengam kam kamtang ze bammei chu. Pampau kune dine country ne 24 billion US dollar goods export kam lu wei chu ze dingkhai. Prime Minister ne dine BJP's double engine government ne state medai ga pumtan ngau dai lu wei chu Modi ne dine tingkum sinru sai party mai Rajya Sabha ga members 20 tungtau lu wei chu. Haibonai Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ne BJP gu rank di file mai chu melut atai zenia gu foundations tingmik zan gane kahum ze adau khaiye di kenui khaiye. Deputy Chief Minister Y Patton ne party's pioneers mai chu kahum ze adau khaiye di penu pummi pipat ze chingam kangkhai kemi mai chu mening tau khaiye. Parliament ne ndanai Constitution Scheduled Tribes Order Amendment Bill 2022 pass kam khaiye di hai Rajya Sabha ne wadam nai sui khai mi bu wei. Bill ne Constitution Scheduled Tribes Order 1950 kangkeli khaiye, siga Scheduled Tribes mai za Tripura ga kebam mai zan kesia khaisan ra bu wei, siga Darlong community chu zau ze Kuki zat gu sub-tribe chu ze Tripura gu ST list ga khaisan mi bu wei. Nagaland ga rai kethubo Kohima Press Club KPC mai, Nagaland Building and Other Construction Workers Welfare Board, NBOCWWB mai chu media partnership thura chamsui thu lu wei. Mezang khat thu chingam kambo ra public gu interest khuaisu ra di building gu cheru nangbo pethak pezai ramai di ketam tam constructions ngam state ga kambo ramai medu khai ra bu wei. Haibo chamsui KPC President Alice Yoshu nai Chairman NBOCWWC Doctor Kikhreyomi penai ndanai Kohima ga lin khaibo sem kam lu wei. KPC gu board ne grant lak 5 pi khaiye haibo chamsui ne KPC mai chu warang pat ra innovate kam ra di fellowship khuaisu ra maksai mass communications kane medium ketam tam chu kewi phizeng pi khai ra bu wei. Sanze DIPR ne di board mai ku media agreement chamsui thu lu wei. Pedau rangkâng lak 10 sanction kangkhai ze DIPR ne kambubo documentaries nia size sai seconds 90 suangtambo di minutes 10 suangtambo chemeng clips NBOCWWB welfare benefits nai schemes lam ga medu khai ra bu wei di building gu status nai conditions di kedubo constructions ngam kam ramai phuimui khai ra bu wei. NBOCWWC gu Chairman Doctor Kikhreyomi ne dine KPC nai DIPR ku media partnership chamsui thu kelubo hai state ga ngku ze building ketambo ga, building tekambo ga di ketam tambo constructions ngam ga cherubo ramai phui ra di status khuaisu ra pehun kewibo pi khai bu wei chu. KPC President Alice ne dine Press Club zengmene mezang khat thubo Nagaland ga rai kethubo wei penu ngam dan tapat lu ze siam tadi journalism mui ze kebambo ga fellowship khuaisu ra kambo hai rai kethubo wei chu. KPC President ne board mai chu fellowship program sulin mahabo ga siga zau khai ra mai chu program gu pekeng si ra zengmene introductory workshop bam ra keng khaiye. Sibo hun ga DIPR Joint Director Asangla Imsong ne dine haibo chamsui thu kelubo department mai zengmene di rai kethubo wei chu. Di board mai chu mezang sengam kam ra pechun kewibo lin khaiye. Deputy Commissioner Kiphire T Wati Aier ne dine Wildlife Protections Act 1972 hanggane nam khaurui, zunbo di nam runbo, kammi ra aza pikhai e. DC ne dinei hai aza pikhaibo ra governments gu directive gane di district ga nam khaurui gu populations kam ha mak ra di gum ra ziemmena tezai kampat khaibo e chu. Aza ga din takhaibo sai Kiphire district hangga kebam nam hina mezat ze nam runbo kammi ra din khai e. Mai kangkhat ne di maksai pebau khat ne di teseng tezai kamkin mi sai Wildlife Protection Act 1972 gu sections hanggane pephi zengpi ra din ketin khai e. Shamator ga District Planning and Development Board meeting rai ketubo DC's Conference Hall Shamator ga Advisor IPR and Village Guard S Kyoshu Yimkhiung ne danai meeting tin khai e. House ga department 22 khoi su ra di department 12 upgrade kam ra sui lu e. Chiruna mak ze Cheshire Block ga Longtu nai Moyit Village Primary School khoi su ra di Khonangpong nam Shamator ga di Primary School khoi su ra di Sotokur nam ga Baptist School khoi su ra sui lu e. House ga Kuthur nam ga Tenzin Memorial School ga class 9 nai 10 upgrade kam ra sui lu e. Haize All India Radio Stations Kohima, nangnui kangmai waraha dung News on Air app nai YouTube channel AIR News Kohima ga di ngking lu bui e. Government ne Central Universities hina chu teaching nai non-teaching post meruangbo ramai mission mode gane fill up kam ra din khai e. Chimai chu nggin hu zengtung 5, tingkum 2021 gane su ze tingkum khat lungki ga post meruang ze kebambo hina kamphui ra din khai e. Rajya Sabha ga kakcheli khai ze Education Minister Dharmendra Pradhan ne dinei tuhoi katang universities ne 4279 faculty post raupat khai mi bo e chu. Pampau pune dinei Central Universities ga teaching post 65,558 meruang bam mei di non-teaching post ga 55,227 meruang bam mei chu. Financial cybercrime nai karatbo gane mai chu sunbo country nai state ga kingmibo ziemmena public mai chu metin ze bam ra di cyber financial hygiene mezai ze bam ra din khai e. DIPR ne cyber financial hygiene mezai ze bam ra din khai e. DIPR ne dinbo sai karatbo SBI app nai kanchambo SBI YONO, Chinese app SIMS, Power Bank app, Easy Money, Easy Coin, siramai ne chemai gu crore crore pedau rangkâng suntu ze bam mei chu. Public mai chu sine penui gu personal details ramai, bank account ramai, OTP, password, PIN number, credit di debit card ramai si kemak mai chu dindin mak ra din khai e. Siruna mak ze email maksai message si kemak mai hu gane kuwangbo ramai lia mak ra din khai e. Bui di pathak si kemakbo app ramai di download kam mak ra din ketin khai e. Nagaland ga ndanai COVID-19 ra kesanbo positive case kuda gane kangkhat hu ga minpat lu ze di tuhoi state ga case ngau kelubo riak 65,498 ngkang mi bu e. Sibo hun ga kangsum wi kelubo chu zau ze state ga wi kelubo riak di 32,227 ngkang dai mi bu e. Tuhoi state ga active case kang techat bam mei. Department of Art and Culture ne 27 nai 28 kezing hu Directorate of Art and Culture ga book exhibitions bam ra bu e. Chize pisi khai e. Department ne pisi khaibo sai local author mai nai publishers mai book exhibitions nai sale ga zau khai keni mai Directorate of Art and Culture Kohima ga working day benai form khuai lu ra din khai e. Di Directorate of Art and Culture ga kezing hu zingtung 18 ma ga form piwang ra din khai e. Kohima District Football Tournament, Indira Gandhi Stadium, Kohima ga metin sulun mi bu e. Zigiang pitu ze Advisor Urban Development and Municipal Affairs Dr. Nikisale Kire ne kametin mai methu chu metin punu chunwi ze metin ra din khai e. Pampau pune dinei anu Naga mai tournament kebambo ting runa metin ali li e. Di tournament loi mi sai metin ali ta mi mi e chu e. Advisor ne metin ga zau mai methu chu azai ali wi ra, A lungtheng ze methin ra di kam ra mechun bau bamsai methin ga tan nu bu ye chu ze dingkai gei. Pekiangna a rang lu ze Kohima District gane high school 28 football, badminton di table tennis ga zau ze bam mei. Zengmedai na gu tournament hai Department of Youth Resources and Sports ne kwaisu kai ye.